Dzień dobry, cześć i czołem. Witamy w 10. odcinku Granatomii, całkiem wyjątkowym, dlatego że dzisiaj będziemy mieć ze sobą gościa, którym jest Tomasz, zwany Dziobsonem, Tomasz Dziobek. Tomaszu Dziobsonie, tak cię będę nazywał. W Mhm. ogóle jakbyśmy mogli zacząć od tego, czym się zajmujesz, bo my współpracujemy razem w Tejonie od jakiegoś czasu, ale Tak. ty robisz dużo rzeczy, tak naprawdę. I robiłem dużo rzeczy, bo w Tejonie jestem od 16 lat teraz. Wow. I zaczynając od grafiki jako praktykant w technikum, przeszedłem przez gameplay design, potem zahaczyłem o character arta, potem znowu byłem lead gameplay designerem, no a teraz jestem producentem. Ale Jakoś to tak. zaczynałeś faktycznie od praktyk tutaj, w Tejonie, Tak, w tak, bo technikum? ja chodziłem do Technikum Łączności, pozdrawiam, ZSL. I tam mieliśmy profil razem z Markiem Wojtyną, my byliśmy na informatyce tam i mieliśmy odbyć praktyki miesięczne w trzeciej klasie, no i jakoś wtedy jeszcze prężnie działało forum, to nie było Max 3D? Max 3D chyba było Było forum, chyba nie? takie, no. Tak, No, tak, No. tak. no, ja tam tak po prostu szczepę napisałem, bo zależało mi na tym, żeby znaleźć praktyki faktycznie, które coś mi dadzą, więc napisałem tam, że szukam praktyki w tym z Krakowa i odpisał mi jeden właśnie gość z Tejonu, to był Mateusz Tokarz, on teraz pracuje w Mhm. Platiżu, i napisał, że to wpadaj do nas, nie? Chętnie weźmiemy sobie praktykantów, nie? I tam wtedy w tym studiu było dosłownie 8 osób albo coś takiego. Ja pamiętam, że na praktykach to Marek siedział na krześle ogrodowym z jedną nogą złamaną. Jeszcze My lepiej. sobie, my sobie biurka składaliśmy jakieś takie stare, jakieś wyglądały jak jakieś z PRL-u jeszcze. Takie drewniane, byle jakie, z monitorami tymi CRT. Ja miałem jakieś rozwalone krzesło. Takie ogarnijcie sobie tamto i potem do roboty, nie? Ale to jest ciekawe, co mówisz, bo mam wrażenie, że ciągle dużo osób myśli, że game dev właśnie tak wygląda, że przychodzisz do pracy i dostajesz w roku 2024 CRTK, stołek drewniany i masz robić, Nie, nie, robić teraz, teraz to dostajesz po prostu zestaw kartonów z Ikei i musisz sobie poskładać, złożyć nie? biurko. Jeśli to jest jakieś na przykład mniejsze studio, to ja bym się wcale nie dziwił, jakbym przyszedł gdzieś i byłoby takie, dobra, to sobie ogarnij tam miejsce, żeby mieć gdzie pracować, nie? Przesuń sobie te rzeczy. Tak, tak. Jak tam są śmieci, nie, to się tam... Ja dość często kojarzę taką praktykę, że ktoś przychodzi do studia i mówi właśnie jest mu mówione, dobra, to skręć sobie krzesło i biurko, tam sobie złóż kompa, podepnij monitory, no i śmigaj. No tak, I ale właśnie. jakby de facto kto ma to robić, nie? Wiesz, No tak. jeśli w firmie nie ma osoby stricte od zajmowania się tymi rzeczami, tak jak u nas, tak naprawdę No. późno się też pojawiła taka osoba, nie? No to wcześniej, wiesz, były przynoszone komputery, było coś tam przynoszone i ja sobie wymieniałem podzespoły w kompie, nie? Wiesz, Michał, szef firmy, wiesz, dlatego, że lubi to robić, to on się tym zajmował, nie? I tak naprawdę, no tak to wygląda, nie? Mhm. Tutaj Mhm. wiem, że Asia świerzbi jedno pytanie, już wiem o Tak, co, ale tak. zanim je zada, to ja bym chciał tylko temat zarysować, bo dzisiaj ogólnie rozmawiamy o tym, czy branża tworzenia gier jest sexy, czy jest hot or not. I Daj. to jest nasze główne pytanie, na które chcemy poznać dzisiaj odpowiedź. Natomiast, żeby tutaj nie trzymać, nie budować napięcia i pozwolić Asi wybrzmieć, to pozwalam ci zadać to pytanie. Tak, no bo nie ukrywając, jak przygotowywaliśmy się do tej naszej rozmowy dzisiejszej, zrobiliśmy sobie mały research na temat twój, Tomku. No No mój? bo tak, no oczywiście, nie? Wszędzie cię wystartowaliśmy, gdzie się dało. O No i, nie! tak. No i no wiesz, nie trzeba było się profesjonalnie przygotować, nie? No bo to co się znamy Jakieś z pracy, brudy to się... wyciągacie z internetu. Nie, nie było nic, na szczęście, ale Zawiedliśmy nie, się.
Tak, zawiedliśmy się bardzo. Ale Okej. ogólnie chodzi o to, że bo my znamy cię tam od tych, no ja tam powiedzmy 3 lat, Patryk troszeczkę krócej, niewiele krócej, no i wiemy co robisz teraz, ale tak naprawdę się okazało, że to jest tylko wierzchołek góry lodowej i że faktycznie w przeszłości robiłeś dużo różnych rzeczy i między innymi właśnie charakter art, co? Ja jestem charakter artystą, więc to mnie bardzo fascynuje. A to ja nie mówiłem Przy- ci o tym, że ja robiłem kiedyś postacie? Albo nie pamiętam, ale A. jakoś totalnie mi to umknęło. A to było nie? tak, No epizod. właśnie, no i właśnie, i zaczęłam szukać na ArtStation cię, czy jesteś, ale niestety nie było Nie, cię. nie, Więc, nie. więc chciałabym, żebyś trochę mi powiedział, co konkretnie tam robiłeś, no? Co to był za epizod? Skończyliśmy Rambo. Rambo. Rambo skończyliśmy i mieliśmy robić DLC-ka. I wtedy odszedł od nas chyba charakter artist, który to robił. Nie pamiętam dokładnie kto to był, ale przyszedł do nas nowy, Mateusz Doktor. A, I znam. tak, i on przyszedł Tak, do nas wtedy. pozdrowienia, jak nas ogląda. I problem był taki, że jakby z poprzednim grafikiem, który od nas odszedł, to trochę uciekła też wiedza, jak robić te rzeczy. A ja też jakby nie do końca byłem zadowolony z jakości tego, więc powiedziałem wtedy Piotrkowi, ej słuchaj, ja bym się w sumie chciał sprawdzić w tym, nie? Bo ja zawsze lubiłem robić postacie i skalptować z ZBrushu i robić grafikę. Chodziłem na jakieś kursy rysunku, do szkoły rysunku i bardzo się interesowałem tym tematem. No to powiedziałem Piotrkowi, ej, daj mi szansę, nie? Ja sobie pójdę w to i tam z Mateuszem Doktorem zaczniemy robić te postacie do DLC-ka, nie? No i zacząłem po prostu robić te postacie i tam bardziej od strony technicznej ja, bo się zastanawiałem jaki pipeline tam robić, czy robić retopo, jak przepalać te wszystkie te tekstury w ZBrushu, bo tak naprawdę nie było nikogo w firmie, kto by wiedział jak to robić, nie? Mateusz też wtedy był juniorem właściwie, bo on Tak. przyszedł i też nie za wiele umiał. On A po prostu z Soul Interactive przyszedł, nie? Tak, on się bardzo dynamicznie rozwijał. Tam tak Tak, naprawdę tak, super, wiem. bo u niego widać ten progres, a ja tak sobie robiłem, powiedzmy. I on tam robił te główne fabularne, ja robiłem przeciwników, nie? I ja wtedy w trakcie tych paru miesięcy, nie pamiętam ile byłem tym charakterem, z 3 do 5 max, ja wtedy po prostu czułem coś takiego, że jak odszedłem z tego gameplay designu jako lead gameplay designer, to czułem, że ta gra jest tak jakby z boku teraz mnie. I Tak. że gra się robi i gdzieś tam powstają jakieś pomysły, designy, jakieś decyzje są podejmowane, a ja w ogóle nie mam jakby wpływu na to, nie? A wcześniej miałem bardzo duży wpływ, bo byłem lead gameplay designerem, nie? I po prostu miałem coś takiego, że czułem, że nie będę siedział w tym charakter arcie, bo nie mam aż tak dużych umiejętności, nie idzie mi to aż tak dobrze, a jednak zależy mi na tym, żeby mieć wpływ na grę. Więc powiedziałem wtedy Piotrkowi, ej, słuchaj, ja jednak jakby zrobiliśmy te postaci, ale zostawmy to może komuś, kto się lepiej na tym zna, ja wolę wrócić po prostu do designu, nie? No i wtedy on mnie zrobił jakby już tym producentem, bo wtedy lead gameplaya przejął Karol Krok. Ja wtedy jakby miałem się zająć jakby ogólnie bardziej całą tą produkcją, jakby nad tym zespołem całym tym designerskim. No, zważywszy na to, że miałem jakby wiedzę ze wszystkich dziedzin, z których właściwie da się zrobić grę, no to jako producent to Artystą to jest się troszeczkę z boku, tej decyzyjności się nie ma, ale też już wiem skąd właściwie robisz te rzeczy, które robisz obecnie u nas. Czyli wszystko. Potrafię. Troszeczkę, wszystko. tak, ale też dotyczące właśnie mojego działu, nie? To się troszeczkę faktycznie stamtąd musiało wziąć, więc tak. bardzo fajnie, Ja się nie? bardzo lubię, ja interesuję i postaciami, i animacjami, bo też jakby siedzę w dziale animacji, lidowałem animatorom przez całego Robocopa, a tak naprawdę animacji nie robię, nie? Bo jakby umiem je robić na takim poziomie, powiedzmy, łatwiejszym, ale jakby wiem, że mam wyczucie, bo Marek też tak twierdzi, więc umiem po prostu to ocenić i wydaje mi się, że się chyba to sprawdziło jakoś tam w Robocopie, nie? Ale to jest Jak ogólnie najbardziej. coś, co jest ważne zarówno w roli producenta czy reżysera, żeby właśnie mieć znajomość z różnych działek
game devu i umieć się poruszać chociażby w nomenklaturze. Bo to jest tak, jak się śmiałem jakiś czas temu, spotkałem jednego gościa i pytam się go, a czym ty się zajmujesz? On mówi, że jestem PM-em w firmie IT. Pytam się go, aha, dobra, to w jakim języku programujesz? On mówi, co ty, ja się nie znam w programowaniu, nie? Mhm. W sensie, to jak to oceniasz w ogóle, wiesz, ile mogą zająć te taski, jakby, jak w ogóle zarządzasz ich pracą, no jakby przecież nawet nie wiesz, o czym oni mówią do ciebie, nie? A on mówi, że pierwsze lata były trudne, tak, ale teraz już mniej więcej kojarzy, co oni do niego mówią. No, tak to jest. Ale on jakby wiesz, po prostu siedzi w Excelu, siedzi w jakimś MS Projectie, jakimś innym softie, wiesz, dzirki sobie robi i patrzy na timeliny, ale tak naprawdę nie ma jakby za bardzo pojęcia, nie? I w dużym korpo, no to mniej więcej dlatego właśnie ten czas jakby pracy ludzi tak przez palce ucieka, nie? Mhm. Że im się daje taska na tydzień, bo się założyło mniej więcej, że tyle to zajmie. Oni to robią 2 dni, nie? I potem resztę czasu albo robią outsource, albo siedzą sobie na konsoli zdalnie i nic nie robią, nie? Ale mam wrażenie, że praca w game devie też jest trochę taka bardziej przypominająca sieć pajęczą, czyli że praca jednej osoby, jednego specjalisty dotyka wiele działów, ma wpływ na różne zagadnienia i jakby nie możesz być tylko i wyłącznie zamknięty produkcyjnie jako project manager w tabelce z na przykład cyferkami, bo robisz aplikację dla banku, tylko iteracje są na wielu płaszczyznach i jakby zmiany, które wprowadzasz przy produkcji gier dotykają praktycznie każdego aspektu. Znaczy trzeba brać pod uwagę wiele czynników, bo to jest tak jak na przykład Marek czasami mnie cisnął, że trzeba poprawić jakąś cutscenę, nie? Albo trzeba cokolwiek zrobić. A ja mówię, ale słuchaj Marek, jeśli ja ruszę poprawię ci nawet jakkolwiek tą animację, nie? To w tym momencie zepsułeś audio do tej cutsceny, zepsułeś voiceover, zepsułeś partikle, timing, wszystko zepsułeś, nie? I on mówi, że to jest jakby siądę na wieczór i to zrobię, nie? Bo spoko, nie? Fajnie, tylko że porozmawiaj z 5 innymi osobami, które musisz zaangażować w poprawie tego też, nie? Bo właśnie im zepsułeś pracę, nie? Więc... A miałeś takie sytuacje? Zdarzało się tak? O, oczywiście. Tak, to chyba więcej razy niż nie? Oczywiście, tak. Ciche zmiany, nieprzegadane, to pewnie. Ciche zmiany, no tak. Przychodził w nocy jakiś Ale skrzat, nie? ogólnie rzecz biorąc częste zmiany mam wrażenie w game devie to jest taka znamienna trochę rzecz, jeżeli chodzi o sposób pracy, że często się coś poprawia, zmienia, rozwalać się praca, trzeba to naprawiać i to jest Tak, bardzo tak. dużo takiego grzebania. No ja właśnie często powtarzam, że tutaj też się trzeba jakby, znaczy nie można się przyzwyczajać jakby do swojej roboty i za bardzo, zwłaszcza na wczesnym etapie produkcji na przykład, albo tam na lekko późniejszym, kiedy robi się jakieś rzeczy, bo trzeba się po prostu liczyć z tym, że one na przykład wylecą, nie? Po prostu się, jakby w pewnym momencie będzie jakaś decyzja i to się nie sprawdzi. I mieliśmy już takie sytuacje i w Terminatorze, i w Robocopie, gdzie cały level poleciał do kosza, nie? I wiesz, i były sytuacje takie, że ludzie emocjonalnie do tego naprawdę podchodzą, nie? Bo to jest, wiesz, na przykład miesiąc ich pracy i wiesz, wydaje się to, że to jest widzimisię, na przykład Piotrka jako reżysera, ale tak naprawdę to w każdym z tych wypadków to wyszło na duży plus, nie? Tak, tak. I na przykład my to rozumiemy, wiadomo, i też już o tym mówiliśmy, a mnie interesuje, czy masz jakieś takie anegdoty, oczywiście bez nazwisk, ale z jakimiś takimi emocjonalnymi wybuchami właśnie kogoś, bo Tak, mieliśmy, ja pamiętam bardzo dobrze juniora takiego, który de facto nie przeszedł okresu próbnego, ale on był na etapie albo Rambo, albo Hellfire'a, tak jeszcze były te rail shootery i on po prostu miał zaprojektować cały gameplay chyba w jaskiniach, tak mi się wydaje. No i ja wtedy byłem jego leadem, nie? No i miałem jakieś tam pojęcie jakby jak to mniej więcej powinno wyglądać, no bo Piotrek mi tam ufał. No i on zrobił jakąś tam pierwszą tego wersję levelu, nie? Tam zaprojektował to wszystko. To nie trwało jakoś długo, nie? Bo to level się szybko się wtedy projektowało, nie? Więc załóżmy, że zajęło to 4 dni, nie? Ja przychodzę do niego i mówię mu, słuchaj, ale to nie bardzo, nie? To musimy to zacząć od nowa, nie? To się nie nadaje.
A on, wiesz, już wtedy był taki, wiesz, rozemocjonowany, jakby jak to się nie daje, to co, mam wyrzucić to wszystko do kosza? On mówi, tak, no zróbmy, no ja mówię, tak, zróbmy drugą wersję, nie? Wiesz, to sobie gdzieś tam zostaw, jakby to jest nie tak, zróbmy drugą wersję. Była druga wersja, no i to samo, nie? I sorry, no dobra, próbujmy dalej, nie? Jakby, wiesz, jesteś nowy, uczysz się, wiesz, nie możesz, wiesz, oczekiwać, że zrobisz od razu coś fantastycznego, nie? I ja stwierdzę, wow, kto do nas przyszedł, nie? Chyba tego oczekiwał, nie? Michał Anioł Game Devu, nie? I w końcu siadł i wiesz, trzeba było z nim dosłownie siedzieć i klikać razem z nim i to zrobił, nie? No i gość się starał, gość próbował, ale po prostu się nie nadawał, nie? Gość jak od nas, jak nie przeszedł do nas tego okresu próbnego, to on potem nie siedział w game devie już. Ale w ogóle to jest bardzo ciekawe zagadnienie i my troszeczkę o tym rozmawialiśmy w odcinku dotyczącym wypalenia, że wypalenie łatwiej łapie na początku drogi w game devie niż później, z tego względu, że ty jako junior, kiedy zaczynasz, Serio? nie jesteś jeszcze gotowy. No, bo właśnie, ale dlatego, że nie jesteś gotowy na to, że trzeba często tą pracę iterować. Tak, na Tak jak, specyfikę. Wiesz, jakby mi ktoś powiedział, że zresztą zdarzyło się to 3 dni temu. Ale czemu to nazywasz wypaleniem zawodowym? Bo wypalenie Wydaje mi- zawodowe to jest bardziej taka demotywacja przynajmniej ja to tak odbieram, nie? Jako demotywacja jakby z wykonywanej swojej pracy, taka niechęć, takie wycofanie się i myślenie o tym, że jeśli mam iść na przykład do roboty, to ja po prostu bardzo nie chcę, ale dlatego, że już tak długo to robiłem i tak mnie zmęczyło jakby to wszystko, że po prostu nie chcę, nie? Właśnie, A to, o czym no mówisz, właśnie. to jest bardziej taka demotywacja tym, że na przykład, że nie idzie, że jakby takie bardziej zwątpienie może i to jest raczej coś innego. zdefiniowanym jasne, jak w branży growej i tutaj od razu wchodzimy na ten temat, czy game dev jest też sexy, od takiej troszkę mroczniejszej strony jest po prostu nietypowa i dość ciężka, jeżeli chodzi o właśnie poprawianie pracy, czy podchodzenie do czegoś kilka razy. Wydaje mi się, że to nie jest coś, czego student game devu się spodziewa. Ja zawsze- Ja bym powiedziała, że No. w miłośników BDSM trochę game dev, nie? Hmm, Nie, no, żartuję. Nie wiem. W niektórych aspektach, nie? Wiecie? Ja często mówię, że robienie gier to jest i ocenianie na przykład ile czasu zajmuje zrobienie czegoś tam, to jest bardzo artystyczne. I my jakby teoretycznie robimy software, tak? My robimy program jakiś, my robimy grę, jakby, która jest jakąś tam formą rozrywki, nie? Ale to jest jednak tak samo jak film, to jest sztuka. Staje się jakieś zlecenie, tak jak na przykład moja żona na obraz, czy tam ktokolwiek na przykład dostałby na rzeźbę i inne takie rzeczy. To nie da się tego określić, jakby to nie jest fabryka, nie? Gdzie ja No. wiem, że jakby dobra, zmontuję ci nowe okno na taki wymiar, to będzie za tydzień, nie? No po prostu wprowadzę jakieś tam parametry i jest gotowe, nie? Tylko jakby tutaj trzeba zrobić, żeby to było fajne, żeby to było czytelne, żeby to było, wiesz, i każdy produkt jest zupełnie inny, nie? Wiesz, to jest tak jak zrobienie, wiesz, okna, którego nikt nigdy nie zrobił na całym świecie, nie? No bo tak jest, nie? Wiesz, są narzędzia, których nikt nie używał, są rzeczy do napisania, których nikt nie robił, trzeba opracować nowe technologie i tak dalej, i tak dalej. I nikt nie ma pojęcia, ile to zajmie, nie? Dlatego ja właśnie twierdzę, że tutaj trzeba mieć jakby być bardzo otwartym na ten feedback, tak samo jak artyści mają, nie? Idzie się do kogoś i się po prostu pokazuje swoją pracę, nie? I jest w tym momencie opinia, tak? Jest opinia subiektywna i jest opinia obiektywna, nie? I w tym momencie dużo osób po prostu odpada, tak samo jak na etapie uczelni na przykład, jakichś tam plastycznych czy cokolwiek takiego. Ludzie nie znoszą po prostu feedbacku. Moja żona też nie znosi mojego feedbacku i nie chce mi pokazywać swoich rzeczy, bo wie, że ja zaraz podchodzę do tego nie tak, że o ładnie poklepiemy po górce, ślicznie ci wyszło. Tutaj tylko może tam zrób kreseczkę i będzie pięknie, nie? I w game devie jest dokładnie to samo, nie?
Niestety, tak. Znaczy, to jest coś, do czego się trzeba po prostu przyzwyczaić, nie? I założyć, Tak. że osoba, która daje ten feedback, po prostu chce dobrze i chce, żeby ten efekt był jak najlepszy, końcowy. I że to nie jest takie jakieś wredne i to nie jest, żeby nie brać osobiście tych feedbacków, tak? Że moja praca jakaś jedna mi nie wyszła, to ja cała jestem zjebana, nie? Mhm. Tylko Ale żeby to było po prostu bardziej takie, że to jest, wspólnie dążymy do celu, żeby jak najlepiej ten Tak, no ostateczny produkt wyszedł, nie? jest też dużo czynników takich, że wiesz, na przykład co innego jakbyś robiła swoją pracę, która jest tylko i wyłącznie jednym jakby elementem w tej grze i to jest jakby nie stawia jej obok innych tego samego rodzaju, a w tym momencie ona jakby musi stanowić całość do wszystkiego, nie? To jest tak jak, wiesz, jak robienie jakiegoś kolażu, nie wiem, wiesz, musisz brać całość jako komplet, nie? I nie może twoje jakby, wiesz, mimo że ładny jest jako osobny byt, ale w kontekście całości na przykład odstaje po prostu, nie? Wiesz, nie pasuje do niego, nie? I trzeba po prostu go poprawić, nie? Żeby pasował do całości, nie? Do zamysłu, nie? a masz wrażenie, że ludzie jak zaczynają swoją przygodę w game devie, to uczą się słuchania tego feedbacku? Czy to jest raczej tak, że ktoś to ma albo tego nie ma i po prostu albo to będzie tolerował, albo zmienia branżę? Tak jak przychodzą do nas ludzie, to mi się wydaje, że są osoby, raczej jest tak, że biorą to pod uwagę i faktycznie się uczą, ale są osoby, które to robią szybciej, a niektóre robią wolniej i wiesz, i dużo ciężej to po prostu idzie, nie? Że wiesz, jakby trzeba tak łopatologicznie, wiesz, wbijać, nie no, musisz to robić inaczej, nie? Ale te osoby po prostu się nie chcą z tym pogodzić i albo, no w tym momencie mają albo dwie opcje, nie? Zmienić środowisko, tak? Na takie, w którym po prostu ich styl, nie wiem, na przykład, będzie dużo bardziej odpowiadał, albo po prostu się dostosować, jakby, nie? No bo wiesz, jakby ja nigdy nie uważam, że jak się przyjdzie na przykład gdzieś do pracy, nie, to zwłaszcza na przykład młodzi ludzie jak przychodzą, nie, to rynek w tym momencie jest na tyle otwarty, że jeśli w tym momencie tutaj się na przykład nie czują, nie sprawdzają i tak dalej, no to nie jest podpisanie certyfikatu, raczej tego, jak się nazywa, Cyrografu. cyrografu, właśnie, Cyrografu. cyrografu, Nie że mam tutaj. podpisywałeś? Bo ja tak jak przychodziłem, to musiałem krwią podpisać. No, To mam samo tutaj miałam siedzieć przez powiedzieć. 10 lat, bo inaczej mam oddać nerkę, nie? No. No, trzeba być Jasne. szczęśliwym ze swojej roboty, nie? I wiesz, jeśli dają ci roboty, które się nie sprawdza, no to sorry, nie? To jest też ciekawe w kontekście tego, jak teraz się troszeczkę zmieniła branża, jeżeli chodzi o w ogóle ilość osób zainteresowanych, bo mam wrażenie, że wraz z pojawianiem się coraz większej ilości tytułów, szczególnie AAA, czy takich viralowych indyków, coraz więcej osób chce do tej branży jednak dołączyć, co też generuje coraz większą konkurencję. I Tak. jakby te filtry, mam wrażenie, że się zaostrzają. Innymi słowy, Ale ja zauważyłem, że ludzie też dużo więcej potrafią. Po prostu starcie. na tym Tak. samym etapie, jak ja byłem w technikum, to ja się śmiałem, bo ja nie wiedziałem, co to są w ogóle UV-ki w 3D-Maxie, nie? Ale I potem dostałeś praktyki. tak, bo dałem modela Marka. Srogo. Piotrek wie. Trochę. Część modeli Piotrek- dałem. Piotrek wie. Tak, wie? ale to dużo później mu się przyznałem. No to wiadomo, że później, nie? Bo ja miałem mało swoich rzeczy, nie? I miało takich fajnych, które mógłbym pokazać, a Marek miał dużo, nie? I poprosiłem go, żeby mi trochę pożyczył, żeby moja teczka wyglądała na trochę bogatszą. No ładnie. I my tak naprawdę nie potrafiliśmy nic, nie? A potem jakby minęły, i nawet jeśli chodzi jakby o moje znajomości programowania też, nie? Bo też mieliśmy normalnie programowanie, to my to robimy jakieś proste rzeczy. A potem minęło parę lat i też dokładnie ci sami praktykanci, też z łączności, bo mi zależało na tym, żeby też na przykład brać jakichś tam praktykantów z łączności, przychodzą i oni kurwa Unreala potrafią, nie? I oni robią tam, wiesz, programy normalne, minigierki, AI skryptują, wiesz, jeden gość to shadery pisał, wiesz, grę zrobił już normalną swoją. Gość dokładnie w tym samym wieku co ja, nie? Ja nie wiedziałem w ogóle, co to jest UV-ka i ja się cieszyłem, jak jakiś model zrobiłem i zrobiłem jakiś render w 3D Maxie. Gdzie tam w ogóle myśleć o Unrealu, nie?
A goście dokładnie ten sam wiek i nagle potrafią robić nie wiadomo co, nie? Ale to było x lat później już, nie? Tak, to było na tak. przykład 6 lat później, nie? Mhm. Albo coś takiego. Tak, bo nie zapomnijmy, że wydaje mi się, że Dzioba z ty i ja jesteśmy z jednego rocznika i że zaczynaliśmy w podobnym wieku po prostu. Ja pamiętam, jak wtedy wyglądały materiały, czyli ich brak. Edukacyjne, tak. Tak, dokładnie. tak. A Teraz później... jest tak łatwo o tą wiedzę, że się nie dziwię, że po prostu ci ludzie już tyle potrafią, nie? Tak, jeden podręcznik PDF w całym internecie od zera do gierkodera i to było wszystko praktycznie. A Biblioteka resztę trzeba CD, było Biblia wyklikać. CDS Maxa, nie? I tak dalej. Tak. No, Czyli w zasadzie instrukcja. Jeden kanał na YouTubie, w którym były 3 filmiki z Blendera po polsku, a ja po angielsku jeszcze wtedy nie umiałam. Także super. No pod tym względem branża się masakrycznie zmieniła, bo przeszliśmy jakby teraz mamy sytuację, w której mamy kierunki na studiach i to nawet nie drugiego stopnia, ale nawet pierwszego, które są dedykowane tworzeniu gier i ci ludzie, Tak. którzy kończą kierunki, mają już taką podstawową wiedzę dotyczącą konstrukcji gier, jakichś mechanik, często jakiejś specjalizacji. Wydaje mi się, że obaj ci juniorzy, których teraz przyjęliśmy, to chyba obaj są albo po tym kierunku game designu, albo są na nim. Jeden na pewno jest na nim aktualnie, a drugi jest chyba po. A to jest w sumie ważne pytanie które może dać jakieś odpowiedzi potencjalnym twórcom gier w przyszłości. Czy teraz warto studiować? Bo kiedyś bym powiedział, że zależy. Nie mam pojęcia. Nie wiem, Nie masz nie mam pojęcia. nie mam pojęcia, bo nie byłem na studiach, bo stwierdziłem, że raz, że wtedy właśnie było gorzej z dostępnością tego wszystkiego, bo właściwie nie było. A stwierdziłem, że i to też miałem jakby potwierdzone wtedy u iluś tam znajomych innych, że ten czas spędzony na praktykach albo po prostu w pracy jest nieproporcjonalnie daje wiele więcej Prawda. niż po prostu siedzenie na studiach, nie? Bo tu jest jednak praktyka, tu jest jakby konkretne są tematy, konkretne przypadki i trzeba rozwiązywać jakby i to jest jak praktyka lekarska, nie? Tu masz Jakby Wietnam. wiesz, tak, tutaj jakby musisz wejść w to i jakby od razu w tym jesteś, nie? I masz się zaadaptować. A tam jakby można się uczyć teoretycznie, nie? Jakiś tam to jest fajne od takiej strony merytorycznej, nie? Jakby jakieś zasady, potem się przydają jakby do projektowania. To jest spoko, nie? Ale według mnie takie coś można spokojnie iść zaocznie, nie? I wiesz, jakby pracować sobie tak jak właśnie ten designer, który teraz do nas przyjdzie w połowie marca, to on ma zaoczne te studia, a tak to jakby pracował sobie normalnie w firmie, nie? I uważam, że to jest chyba idealne dla młodych. Znaleźć sobie jakąś pracę, nawet jako właśnie junior, ale sobie gdzieś tam się szkolić na boku, żeby jakby tą wiedzę poszerzać, a potem to jakby otworzy jakieś tam kolejne ścieżki i kolejne drzwi do jakichś większych firm albo coś takiego, nie? No szczególnie, że jak masz same studia na CV, to mało o tobie mówi, ale jak już masz pracę na przykład 3 lata w jakiejś firmie, to już mówi o tobie dość dużo. Tak. Jak ja przeglądałem teraz, ja przejrzałem tonę zgłoszeń na juniorów do game designu. Tak, no naszych na gameplayowców i tam bardzo rzadko było właśnie cokolwiek związane jakby już stricte z pracą, że na przykład ktokolwiek gdzieś tam wcześniej pracował. Ale nawet ja nie zamykałem się, że nigdzie nie pracowałeś w żadnym studiu, nawet niech to będą mobilki, tak jak jeden ziomek, co przyszedł teraz, to on pracował przy mobilkach, to jeśli tam w portfolio po prostu było jakieś indyki, raczej jakieś te gierki z game jamów, nie, jakiś własny projekt domowy i tak dalej, jasne, to mi tyle wystarczy, jakby widzę jakąś gierkę zrobioną, jakiś tam projekt jest i inne takie rzeczy. Ludzie też wysyłali te game design dokumenty. Spoko, nie? Ja mam taki mem jeszcze z czasów, jak miałem swoją firmę i rekrutowałem trochę osób. Jak ktoś przysyłał CV, które było puste, ale pisał, że marzył o robieniu gier od dziecka. Ja zawsze mam takie, skoro wiesz, bardzo czegoś chcesz przez na przykład 20 lat, ale kompletnie nic nie robisz w tym kierunku, to jest bardzo mała szansa, że zaczniesz robić, kiedy rozpoczniesz pracę. Tak. No.
Ale No. w takim dokładnie. razie, co jest taką rzeczą, na którą ty jakby zatrudniając czy przeglądając CV młodych adeptów game devu byś zwracał uwagę na to No, pozytywnie? znaczy zwłaszcza przede wszystkim po prostu co oni robią, nie? No bo tak jak mówię, jeśli chodzi o grafikę, no to jakby łatwo, nie? Bo Asia sobie na ArtStation wrzuci grafiki jakieś tam co porobiła i jest spoko, nie? Dźwiękowcy wrzucają swoje rzeczy. Graficy 3D tam do Enviro i tak dalej, jasne, też swoje. A gameplayowcy, jeśli ja w tym momencie na przykład chciałbym, załóżmy, że jestem juniorem, nie? Chcesz zacząć robić sobie te gry, no to sobie zrobię gry dla siebie, nie? Jakieś tam nawet na testy, nie? No to zacznę się uczyć Unreala, no to jak zacznę się uczyć Unreala, no to przydałoby się, żebym zaprojektował jakąś grę, żeby nie robić byle czego do kosza i tak dalej, nie? No to już zaprojektuję jakąś grę, bo na przykład ja bardzo dużo Unreala się nauczyłem, jak robiłem moje cubersy, nie? Bo to było już uczenie się czegoś konkretnego, bo ja miałem potrzebę, nie? Jak mam potrzebę zrobić konkretną rzecz, to ja muszę się dowiedzieć, jak ją zrobić, nie? I wtedy dopiero nauczyłem się, jak się tam robi jakieś systemy do obrażeń, jakieś tam wykrywanie kolizji i innych takich rzeczy, jakby całe UI, chodzenie padem po inwentory i inne takie rzeczy, nie? Jeśli nie miałbym takiej potrzeby, to pewnie siedziałbym i robiłbym sobie, nie wiem, skaczące ludziki i bez jakiegoś konkretnego celu, nie? Więc jeśli już na przykład jest jakiś zaprojektowany pomysł na grę, to po prostu trzeba to wykonać, nagrać filmik na przykład z tego, zrobiłem tutaj gierkę, dodać trochę jakichś tam bajerów, fuzerów, jakieś dźwięki, partikla trochę, to też Lasery. jakby... Bajery, fuzery, lasery, tak. Wiesz, i to już jest do portfolio. Nie trzeba wrzucać builda żadnego. Macie tutaj moją grę zbudowaną w Unrealu, grajcie, nie? Filmik jest, nie? No zrobiłem raz taką gierkę, nie? Potem wzięliście sobie inny jakiś projekt, nie? Zrobiłem sobie test na przykład climbing systemu, nie? Nie wiem, bo na przykład to mnie interesowało. Albo klona Flappy Birda. Okej. Teraz jak byłem na Crackjamie, pytało mnie, czy na przykład mogą sobie wrzucić jakąś małą gierkę, którą zrobili, albo No przynajmniej coś zrobili, nie? system. Tak, No nie, Właśnie. I mnie to zaskakuje, że wiesz, oni jakby wstydzą się trochę wrzucić małą gierkę, która działa, jest jakby nawet zrobiona, a w kontrze są ludzie, którzy nie mają kompletnie... Tak, to jakby nawet... ja mam cię na słowo uwierzyć, nie? Ja wierzę, jakby oprócz ciebie, ja mam na Elevato 300 podań, nie? Wiesz, Mm. to jak się wyróżniłeś w tym momencie, nie? Jakby w stosunku do tej reszty. Ja Same właśnie, chęci. to prawda, ja właśnie często ludziom mówię, że jeżeli masz grę zrobioną na Game Jamie, która jest skończona i w sumie przeszedłeś cały cykl produkcyjny w 2 dni, to jest masakrycznie dużo, Tak. to jakby prześcigasz 50-60% osób, które wysyłają CV, bo ty będziesz już coś miał. I to według mnie akurat gry z Game Jamów są bardzo fajnym przykładem, bo nie dość, że pokazują, że przeszedłeś przez ten cykl, to jeszcze współpracowałeś z ludźmi. Co Tak, też ale nie to jest już, łatwe. to już jest jakby ten odrobinkę wyższy poziom, nie? Bo ten trochę niższy to jest taki, że na przykład zaczynam się uczyć, nie wiem, na przykład Unity albo Unreala albo jakiegośkolwiek innego edytora i tak robię sobie nawet testy, nie? Wiesz, wiesz, jeśli jedna osoba jest w stanie sobie ogarnąć właśnie, wiesz, na przykład movement postaci, to, że się spanują partikle, jakiś dźwięk, coś tam, to już jakby dużo wnosi, bo ona po pierwsze na przykład czuje, wiesz, co się wtedy powinno odpalić, jakby co tam się powinno stać. I nawet jeśli to nie jest jakaś gra akcji, tylko na przykład jakiś, nie wiem, horror albo cokolwiek takiego, nie? No to wiesz, można atmosferę sprzedać, jakieś teksty wrzucić i inne takie rzeczy, nie? Jakby czemu zatrzymywać się na etapie game design dokumentu, nie? Jakby tak czy siak, chyba że ta osoba chce tylko i wyłącznie być game designerem, nie? Że siedzieć w Excelu, czy tam dokumenty pisać, okej. No to wtedy aplikuję na game designera, nie? Ale Ale ciężko dostać się na junior game designera, nie? Bo Myślisz, to jest... że dobry game designer nie musi znać jakby pozostałych musi- no sekcji właśnie, produkcyjnych? Nie musi być najpierw level designerem, w sensie, żeby... Znaczy, nawet nie chodzi o Nie. level designera, ale wydaje mi się, że żeby być dobrym game designerem, musisz mieć jakiekolwiek podstawy z innych dziedzin. W takim Tak, no znaczeniu... trzeba znać środki przekazu, nie? Po Tak, prostu. dokładnie o to mi chodzi. Tak, no to jest tak jak robienie filmu na przykład, nie? Trzeba wiedzieć na przykład, wiesz, jaką kompozycję robić, jakie efekty dźwiękowe, wiesz, jak to nagrać, jak to, wiesz, czym to nagrać, gdzie to nagrać i tak dalej, nie? Co może kamerzysta, co może scenarzysta, wiadomo. Tak. Nie musisz umieć sam tego robić, ale musisz jakby ten kierunek umieć nadać.
Mhm. A powiedz mi, bo wspominałeś o Kubersach, my je tu pewnie podlinkujemy gdzieś ku twojej chwale. Chciałem się odnośnie ich zapytać ciebie, co ci to sprawiło największą trudność i największą frajdę w ich robieniu? Największą trudność i rzecz, bez której na pewno bym sobie nie poradził, jeśli by mi programista w Tejonie nie pomógł od strony kodu, to są po prostu konsole. Tego nie idzie ogarnąć bez programisty samemu. To jest jakiś hardcore. Co E, rozumiesz przez konsolę? Portowanie na konsolę. Po Ach, prostu. takie konsole. Tak, Mhm. tak. Jakby portowanie na konsolę, na Xboxa, na PS-a. I przez to, że ja. Może jeszcze dałoby się to zrobić, jeśli na przykład ja nie miałbym tego koopa, nie, lokalnego. Tylko ta gra byłaby takim najprostszą gierką na świecie, nie wiem, platformer 2D, tak? To wtedy zakładam, że dałoby się to zbudować na PS-a i gdzieś tam jakoś wrzucić i tak dalej, to dałoby się to zrobić, ale przez to, że ja miałem koopa lokalnego i na Xboxie są straszne, absolutnie przerąbane restrykcje, jeśli chodzi jakby o pady i podłączanie i odłączanie i inne takie rzeczy i użytkowników, to po prostu nie dałoby się tego ogarnąć. Bez programistów by się po prostu nie udało zrobić konsol w ogóle. I Okej, a na to zeszło dużo czasu, tak naprawdę, całej roboty. Forting, ty to robisz na czwórce czy na piątce Na, już? na czwórce, Czwórce. 4.22 chyba. Wow, szczegółowo. No, bo pamiętam, że mieliśmy custom builda i ja gdzieś tam mam chyba jeszcze builda tego Kybersu na 4.22. Okej. A rzecz, która ci sprawiała najwięcej frajdy? O Jezu, projektowanie przeciwników. O, 100%. Dalej czasami mam takie filmiki jeszcze na przykład jak zacząłem DLC-kę robić, jeszcze przed tym jak zobaczyłem jak to się słowo sprzedaje, to jak zobaczymy sobie te filmiki z na przykład projektowania nowych mechanik, na przykład dodawałem rzucanie min przez graczy, albo ogólnie pistolet dodałem, bo tam było tylko dałem jakiegoś tam przeciwnika, który przyciągał, miał jakieś nowe ubranka, to mi sprawdzało najwięcej fanu, nie? Robienie nowej areny, wymyślanie nowych przeciwników na te areny, nowe mechaniki, bossa, nie? Jakby po prostu robienie tych przeciwników i to po prostu był największy fan. Jakby były potem, ja sobie, jak robiłem to sam, to ja sobie tak szaflowałem jakby tą rozgrywkę, znaczy nie rozgrywkę, tylko projektowanie, że sobie na przykład robiłem trochę animacji, potem na przykład robiłem mechaniki, nie? Potem na przykład mhm. robiłem modele, potem szedłem do GUI, nie? Potem znowu wracałem do tego, robiłem dźwięki, potem znowu coś tam, nie? Ale najfajniejszy moment to po prostu było projektowanie nowych przeciwników i nowych aren. A masz jakiegoś ulubionego przeciwnika? Ulubionego przeciwnika? Mam chyba takiego właśnie, co dość późno. Znaczy, on w DLC-ku miał być. To był taki król, szef piratów, tak jakby kapitan. O, kapitan, bo to miał być, DLC miał być w klimacie pirackim. I tam miał być taki kapitan, który miał hak zamiast ręki i on miał taki atak, że przyciągał właśnie tym hakiem i potem używał chyba jeszcze jakiegoś tam innego ataku, żeby przyszpilić go właśnie gracza. Chyba inni przeciwnicy takie coś a la murloki były i oni rzucali sieci, żeby złapać gracza. Coś tam jeszcze było, nie pamiętam. Ale tych bardzo lubiłem. A to inspirowałeś się WoWem? Chyba nie, chyba nie. Tych przeciwników tutaj się trochę inaczej jakby projektowało. Bardziej jak w Diablo, wiesz, albo coś takiego. Mhm. Bardziej A to jak w God of Warze albo w Diablo. w sumie... A Aha. wcześniej zacząłeś grać w WoWa, czy pracę w game devie? Mm, Wow. WoWa, bo WoWa? WoWa gram od premiery, nie? To 2004. To już 20 lat, Nieźle. nie? A w game Mhm. devie jestem 16, nie? No Wow. to, no. A ja mam jeszcze pytanie odnośnie tych przeciwników, już takie game designowe. Miałeś jakiś specjalny sposób podchodzenia do tego, czy po prostu wpadał ci pomysł i go drążyłeś? Raczej miałem taki podział zawsze po prostu na lekkie, jakby miałem mięso armatnie. Po prostu na każdej arenie potrzebowałem jakby klasę ala mięso armatnie, którego mogłem dać dużo. Potem potrzebowałem jakby powiedzmy cięższej wersji tego mięsa armatniego, czyli żeby jakby potem na kolejnych etapach tej areny, to żeby jakby nie było aż tak łatwo, to musiałem wymienić najcięższych. Potrzebowałem na pewno zawsze mid-range'a, czyli kogoś, kto mógł walczyć i tak i zadawał jakiś high damage. Potrzebowałem na pewno zawsze long range'a, czyli kogoś, kto stał z tyłu i po prostu strzelał.
Więc jakby musiałem, powiedzmy, uzupełnić te sloty, nie? Na tych przeciwników. No i tak się po prostu zastanawiam, co byłoby ciekawe, nie? Wiesz, żeby wszystko nie było na przykład w jednej tematyce, więc na przykład był mag i na przykład właśnie wojownicy, nie? I na przykład jeszcze jakiś szaman plus coś tam, ale oni wszyscy zawsze mieli pasować jakby tematycznie do danej areny, nie? Więc Okej. jeśli była arena, która była w jaskini, no to jakby duży gość, który wszedł, no to na przykład był jakiś taki cyklop ala coś takiego, plus jeszcze jakieś gluty takie jaskiniowe, plus goście w takich czaszkach na głowach. Ja bardzo, bardzo ciepło też wspominam jakby projektowanie w takie, ja mam takie notesy gdzieś, kurde, pewnie O, lubię takie artefakty. Ja, sobie, kurde, Jak ty szukasz, chyba to ja mam, tylko... chyba tylko... gdzieś mam zakopane, ale wiesz, mam takie Aha. wypełnione na full, takimi rysunkami, wiesz, z firmy na przykład. Ja czasami w firmie sobie siedziałem i robiłem sobie koncepty, jeszcze na notesie firmowym i sobie na przykład potem wiedziałem, że będę szedł do domu i będę robił na przykład grafikę do tego gościa, to się robiłem zdjęcie tego notesa z tym takim koncepcikiem i do domu i robiłem grafikę, nie? Mhm. Sztos. W sensie Cool. ja osobiście takie notesy bardzo lubię. Pamiętam jak kiedyś na rozmowę rekrutacyjną gościu, który był grafikiem 2D, przyniósł No. swój szkicownik z podstawówki. I to był taki stary, super zniszczony i miał w niej takie komiksowe, marvelowe postacie. Dostał pracę, ale to robiło niesamowite wrażenie, wiesz, że on po prostu był w stanie ten artefakt przynieść i go tak jak coś świętego trzymał i pokazywał, Tak, patrzcie, to jest, wiesz, moja historia cała. Niestety w przypadku grafików 3D to tak nie działa. Przykro mi. On pendrive'a przynieść. Znaczy nie, chodzi o No. to, że ja oczywiście mam wszystkie swoje prace od przed 2010 rokiem, tylko że to by mi raczej, nie wiem, czy nie zaszkodziło, jakbym je zaczęła pokazywać, nie? Aha, No, to raczej jak się z grafikiem to... Jakbyś miała takie szkice, wiesz, takie fajne po prostu projekty, wiesz, bo tak jak na przykład, wiesz, ty co mogłabyś sobie na przykład właśnie rysować, to tak jak ja się zawsze bawiłem, to są po prostu, wiesz, jakieś rzeczy, nad którymi po prostu nie pracujesz, ale to jest po prostu jakiś taki warsztat po prostu artysty, nie? Coś Takie, innego, no. Tak, na przykład, po prostu porysuję sobie tentakle, nie? Bo dlaczego by nie, nie? Potem połączę sobie tego tentakla na przykład z autem, a dlaczego by nie, nie? Ja z Markiem, bo ja z Markiem siedziałem w ławce i my z Markiem mieliśmy coś takiego, że zawsze mieliśmy ostatnie strony z zeszytu naszego zamienione w takie bardzo duże grafiki, zrobione długopisem. I się świetnie przy tym bawiliśmy, naprawdę. On robił swoje grafiki, jakieś tam właśnie ludziki, coś tam, ja robiłem swoje i to jest jedno z lepszych takich wspomnień właśnie, jakie mam ogólnie ze szkoły. czyli Takie można powiedzieć, że ty jakieś artystyczne rzeczy wykazywałeś już dość wcześnie. tak, zainteresowanie. no tak jak mówię, ja bardzo lubię grafikę ogólnie i dlatego ja się kiedyś tam zastanawiałem, czy nie iść na SP, ale potem stwierdziłem, że jednak Wolę Tejon. tak, wolę Tejon. Ale na szkoły rysunku i inne takie rzeczy to wiesz, to chodziłem, nie? A ja mam takie pytanie trochę bardziej, bo wiesz, mówisz, że Marek z Markiem się kumplowałeś, siedzieli z nim w ławce, No. w ogóle, gdzie był wtedy Maciek? Maciek w innej klasie. No co ty gadasz, ale No śmiesznie. tak, no bo Maciek chodził do elektryka, a czy on był na profilu elektryka. Ja Więc tylko on- dodam, że Maciek i Marek to osoby, z którymi współpracujemy i oni się I zajmują są- teraz z animacjami chyba, nie? Tak, Głównie? bracia bliźniacy Animacje. jednojajowi. Tak, dlatego się pytam, nie? Bo gdzieś ten Maciek musiał też być, nie? Tylko No, nie z był. wami po prostu. Okej. Tutaj przepłynęliśmy przez trochę różnych tematów, ale gdzieś tam orbitując wokół tych plusów, minusów pracy też w game devie. I jakbym ci zadał takie pytanie, może nie podsumowujące, ale rozwijające to, o czym rozmawialiśmy, czyli właśnie, czy według ciebie Dziobaz game dev jest sexy? On jest, jeśli ktoś lubi ryzyko, Mówiłam, że BDSM, mówiłam. A wy, że nie? to jest, No to jest jak seks bez gumki, nie? Jakby nigdy nie wiesz po prostu co się... Nigdy nie wiesz,
jakby chodzisz sobie do pracy, nagle przychodzisz następnego dnia, mówią ci, że zamykają ci studio, nie? Sorry. Nie? Właśnie wpadłeś. Byłem tam. No właśnie, nie? Albo sorry, jakby od jutra nie będzie wypłat przez najbliższe 3 miesiące, nie? No to ja tam byłam, no. Tak, Tylko, tak że, wyszło, nie? tylko, że nam nie powiedzieli, że nie będzie wypłat, tylko po prostu ich nie było. Ich nie było. No. A, bo Patryk, ty byłeś tam ze mną, faktycznie. Tak. U nas też w Tejonie był 2 razy taki okres, że nie było wypłat przez chyba 2 miesiące się łącznie uzbierały w plecy albo coś takiego. To był taki kryzys tam lata temu i potem jak Rambo nam się przeciągnęło, to też Rambo? Nie pamiętam. Się też przeciągnęło i też były problemy, nie? I mi się wydaje, że właśnie tak się może zdać, nie? No przecież dlaczego mamy teraz tyle zwolnień, nie? Na rynku. I ja też, ja miałem odchodzić od Tejonu no, przynajmniej 2 razy, się tak zastanawiałem poważniej. I raz miałem iść właśnie na przykład chyba do Drago, tam mnie kumpel ciągnął. I mówię, chodź do Drago, nie? Ryzykownie. No właśnie, nie? Ale wiesz jak mnie ciągnął? Powiedział, my możemy grać w WoWa w godzinach pracy jako research. A, to okej, dobra, to już, że tak powiem, hindsight 2024, to już wszystko wiadomo, mówi mi dlaczego tak, poszło jak poszło, okej. I mówi mi tak, i słuchaj, jak potrzebowałem komputer, to po prostu następny dzień mi dali, nie? A ja wtedy byłem taki, co? To tak może być w firmie, nie? I wiesz, już mnie tak prawie kupił, nie? Po czym minął chyba miesiąc albo 2 i powiedział, że jednak ten projekt oni tam dorobili wtedy tego MMO, jakiegoś tam shootera, coś takiego, nie? I powiedział, że... Jakiś taki falloutowy chyba. Tak, no. powiedział, że nie, no ta firma chyba upadnie, nie? I spieprzył do Anglii. A wiesz, a ja mówię, kurwa, stary, wyciągnął mnie z roboty, nie? Prawie, no nie? I co, bym został teraz z ręką w nocniku, nie? No. Potem znowu miałem jakby podobną sytuację, tylko to był chyba jakiś startup, nie? I tam właśnie chyba wtedy mnie ciągnęli, jak właśnie byłem ten charakter artistem i też potem okazało się, że ten startup upadł, nie? I tak można się bujać jakby po właśnie iluś tam jakby firmach i wiesz, czasem się uda, czasem się nie uda, zamkną ci projekt. O, wiem gdzie. Kiedyś jeszcze wiedziałem, jak robiłem Cubersy, to Artifex Mundi robił gierkę podobną właśnie do moich Cubersów. Też takie niby Diablo, takie koopowe, 4-osobowe. A mobilne chyba robili wtedy, coś mi się tak wydaje. Nie pamiętam, ale na Dragonsach jakby grałem tam i tak wtedy fajnie się zgadałem tam z tymi chłopakami. Minęło chyba rok chyba od tego wtedy i ja wtedy miałem takie zwątpienie właśnie po tej premierze Cubersów i chciałem wtedy odejść. Piszę tam do tego gościa jednego, no i jak tam ta gierka, nie? Robicie to tam dalej coś? A on mówi, co ty stary, już rozwiązali nasz projekt cały, wszyscy ludzie poszli na bruk, nie? No. Można się zastanawiać, czemu się 16 lat w jednej firmie, ale w pewnym momencie po prostu jakby wiedziałem, że my się tak kiedyś śmialiśmy, że to jest stabilnie, ale chujowo, nie? Już nie jest chujowo, ale Już jest nie dalej, jest, ale... dalej jest stabilnie. Jakby. Tak. Decyzje, które tutaj są podejmowane, wydaje mi się, że są dużo bardziej chyba tak życiowo logiczne i nie są bardzo agresywne. To nie są jakieś tam rzucanie się Ryzykowne. tak, na głęboką wodę, tylko tak powoli brniemy do góry i powiększamy się i robimy coraz lepsze projekty, a nie tak jak jakieś inne firmy, że weźmy, ściągniemy 15 milionów pieniędzy, nie? Hajs będzie, damy tutaj, damy na tamto, nie? Skończyła się gierka i nagle wszyscy idą na bruk, nie? I fajnie było przez 2 lata pracować, robić jakąś gierkę, ale co potem, nie? Ale to No jest coś, co dokładnie. my często w ogóle powtarzamy, czy to jak tutaj nagrywamy odcinki, czy rozmawiamy z kimś o Tejonie, że ta firma daje bardzo duże poczucie stabilności. Jest to mega niecodzienne względem branży, I bo naszych ciężko się czuć doświadczeń. tak stabilnie jak właśnie w Tejonie, gdzie faktycznie mój rekord niewypłacania mi pensji to były 2 miesiące po rozpoczęciu. W sensie w innej mam firmie, tak, podkreślmy, oczywiście, nie w Tejonie. W Tejonie się to nie zdarzyło, Ani raz, ale w innej no. firmie, to była jeszcze w ogóle pierwsza firma, w której zacząłem pracę.
Więc Mhm. miałem też farta. No i jakby jeszcze dodając do tego, co ty powiedziałeś do was, według badań, które też przytaczaliśmy w jednym z ostatnich odcinków, przeciętnie pracownik game devu zmienia pracę 3 razy w ciągu 5 lat. Dodać, że absolutnie w 100% się zgadzam z tobą, Dziobas, bo miałam też, jak zrezygnowałam z One More Level, to miałam taki czas, że przez 3 lata chyba co roku zmieniałam firmę. I to było nie z mojej winy, tylko właśnie jakiś projekt się kończył, albo firma zmieniała profil, już nie potrzebowała grafika 3D i tak dalej, nie? I ani to nie ja odchodziłam, ani mnie nie zwalniali, tylko po prostu dokładnie były takie no, okoliczności. Tak. I przyszłam w końcu do Tejonu na rozmowę i się mnie chłopaki zapytali, nie? Bo to w sumie trochę głupio wygląda, że przez 3 lata zmieniałaś firmę 3 razy, nie? No, ale im wytłumaczyłam i spokojnie. Generalnie to faktycznie uwierzyli mi i mnie przyjęli. To nie był jakiś deal breaker. Ale to faktycznie, no mówię, potwierdzam w 100% to, co mówisz, że potrafi być bardzo niestabilnie w niektórych firmach ogólnie, w game devie też. Tak. Mm. No to jest branża rozrywkowa, tutaj się po prostu różnie dzieje, nie? No i też ludzie próbują, nie? Jakby wiesz, ja rozumiem, że firmy próbują, bo teraz się jakby na rynku się ciężko wybić, nie? Ciężko zrobić pewniaka, nie? Jakby robię kleksa, tylko że grę i szkoły na to pójdą, nie? No i no nie jest tak, nie? Jakby wiesz, możesz myśleć coś, że to jest pewniak, jakby wszyscy będą w to grać, nie? Ale no nie. Jakby nie. Raz, nie wiem, zasięgi. Dwa, gra inna wyszła dokładnie w tym samym czasie i przyćmiła jakby twoją premierę, nie? No, biorąc Trzy, pod uwagę, że wychodzi 20-30 gier, sorry, że ci przerywam dziennie dokładnie. na Steamie, nie? Dokładnie. Jakby to mogą nawet być mniejsze jakieś gry, ale wiesz, nawet masz pecha i nawet gra nie wychodzi, ale na przykład trafia do Xbox Passa. Nie? Albo na przykład jest darmówka na PS Plusie, nie? Jakiś duży tytuł, nie? I ludzie na przykład czekali na to, nie? Jakby chcieli w to zagrać, no to po co mam kupować jakąś na przykład gierkę za, niech to będzie nawet 80 zł, nie? Za 120 zł, nie? Skoro właśnie dostałem jakąś darmówkę na Xbox Passie, nie? Jakąś Czy tam triplejkę czasem, nie? Tak, albo nie wiem, na Epiku dostałem darmówkę, nie? Przecież ile gier daje Epic za darmo, nie? Przecież jak to teoretycznie psuje rynek, nie? Wiesz, dając ileś tam gier, nie? Ja tak naprawdę się dziwię, że jedyną platformą tak naprawdę, na której mi się Qbert sprzedają, to jest Xbox. I ja nie mam pojęcia czemu. Nie No mam to ciekawe. żadnego pojęcia czemu. W sensie na Game Passie ty to masz, czy po prostu na Nie, platformie po Xbox? prostu kupują sztuki, nie? Aha, Tak, a wiesz, i na platformie, gdzie myślałem, że ja w pewnym momencie, jak były te problemy z Xboxem, to ja myślałem sobie, a może by tak pojebać tego Xboxa, nie? Przecież i tak nikt nie będzie kupował na Xboxie, bo jest Xbox Pass, nie? Jakby, a okazuje się, że to jest jedna platforma, która przynosi jakby, wiesz, normalne cyfry, nie? No. No to, ale widzisz, z jakiegoś powodu jednak zająłeś się tym Xboxem i się okazało, że się opłaciło, nie? Bardzo dobrze. Tak, no ale właśnie mówię, nie? Jeśli na przykład, wiesz, się tam mnie czasem Kowal pyta, a nie chciałbyś robić sobie znowu jakiegoś tam projektu po godzinach albo coś takiego, ja mówię, wiesz co, Jezu. równie dobrze ja mogę chodzić do kasyna, nie? I wiesz, rzucać monety i ciągnąć wajką, nie? Tak jest Jakby trochę, no. równie dobrze jakby jest podobna szansa na wybicie się, nie? No, I niestety. zarobienie jakichś sensownych pieniędzy, nie? Jeśli miałbym się brać za jakieś gierki, to tylko i wyłącznie mobilki. Raczej. Tak. Bo one się na pewno by dużo szybciej robiły i tam można byłoby jakby bardzo łatwo jakąś monetyzację wsadzić i nie miałbym 3-letniego, 2-letniego game devu, tylko miałbym na przykład 3-miesięczne, nie? Tak. 2-3-letniego game devu, mając bardzo wysoką pozycję i dużą odpowiedzialność u nas w firmie, dodatkowo jeszcze rodzinę i jeszcze jakieś prywatne życie do tego, nie? Tak, No to dokładnie. Ja ciężko. często przyrównuję proces produkcji do tego, że gotujesz jakiś obiad, masz jeden garnek, wrzucasz do niego produkty przez 2-3 lata, ale nie możesz do końca spróbować tego jedzenia. Możesz dać komuś, żeby spróbował, on ci powie, no, trochę zasłonę, druga osoba ci powie, nie, jakby jeszcze dosól, no i ty finalnie jakby nie wiesz, czy to będzie smakować, nie, czy nie, co z tego ci wyjdzie. Tak, a potem idziesz na bazar i próbujesz mówić ludziom, że jest świetne, nie? Kup Wiesz, pan za i- 5 złotych. Tak. No, niestety. Ale bo tutaj powiedzieliśmy o takich
właśnie o ryzyku, o takich trochę trudniejszych rzeczach związanych z game devem, ale ja bym chciał jakby zakończyć ten temat takim akcentem trochę Żeby zachęcić. pozytywnym, żeby No, zachęcić. no. Jak teraz zjechęcaliśmy przez godzinę, Tak, Tak, polecam żeby game powiedzieć dev. coś miłego. Ja Polecam również. game dev, 10 na Nie, nie. 10. Nie bylibyśmy w game devie, gdybyśmy nie polecali, tak? Ale, bo właśnie dla mnie w game dev to jest ludzie i atmosfera, to jest coś, czego nie spotkałem w tak, innych przede branżach. wszystkim. Nie ma. To jest mieszanka kreatywnych, artystycznych ludzi, którzy chcą się wyżyć i to czuć. Mm. Jak ty się do tego dzieła odniesiesz? To są ludzie, z którymi jakby najłatwiej złapać kontakt, tak naprawdę. Jakby ciężko byłoby chyba, żeby ktokolwiek przyszedł do firmy i po prostu jakby jest już od razu ten jeden wspólny temat, nie? Jakby jeśli miałbym przyjść do, nie wiem, IT albo gdziekolwiek, to o czym miałem z nimi rozmawiać? O C++, nie? Albo o czymś takim, a tutaj jakby wszyscy mają przynajmniej jeden taki wspólny prawda. hobby, jakby jedno zainteresowanie, nie? Wszyscy się jarają grami, nie? Jedni bardziej strzelankami, drudzy bardziej RPG-ami czy czymkolwiek takim, ale wszyscy są jakby zajarani po prostu na ten jeden temat. I w większości ludzie po prostu, którzy grają w te gry, to mają jakiś tam podobny charakter trochę, jeśli chodzi o jakieś tam przynajmniej pewne aspekty, nie? I można jakby się złapać i dogadać. I to jest fajne i poza tym to, że tu jest ten jakby taki luz, tak ogólnie, jeśli chodzi jakby o i dress code'y i ogólnie jakby, nie wiem, taki język, którym się posługujemy i tak dalej, wiesz, że to jest bez spiny. Dlatego żona się czasami ze mnie śmieje i pyta się mnie, kiedy ja zacznę w końcu chodzić na przykład w koszuli i w jakichś eleganckich ubraniach, Nigdy. a ja mówię, weź, ja pracuję w branży rozrywkowej, nie? Ja jestem prawie jak rockstar, nie? No, Wiesz. I ja sobie muszę nowe tatuaże zrobić, a nie koszulę nową no kupić, nie? właśnie, ja też, nie? My, Tak. my przynajmniej, wiesz, jakby jako wieczne dzieci, zwłaszcza mężczyźni, to przynajmniej, wiesz, robimy sobie nowe gierki, nie? O, wypraszam sobie, przepraszam bardzo. Dlaczego mężczyźni tylko? Bo przecież tak się mówi, że chłopcy zawsze są dziećmi, tylko im zabawki się zmieniają, nie? No tak, ale na przykład ja też się... No nieważne, zresztą, dobra. Ale Po Też- prostu, co też- za seksizm. A przecież tak się mówi, no przecież nie widziałem tego z czapy, nie? Ale, Nie, dobrze. ale generalnie rzecz biorąc, ja się jakby też w procentach zgadzam z tobą, Dziobas, że game dev jest rozrywkowy nie tylko jakby z branży, w sensie, że my te tematy w środku mamy trochę jak lekarze po pracy, że my sobie, wiesz, często żartujemy na jakieś tematy, skraczuje ci się silnik, nie, co jakiś czas, albo ci się wywali twoja praca, to jesteśmy w stanie to jakoś obrócić w żart i pomóc sobie nawzajem i to też jest mega fajna rzecz, którą w innych branżach tak nie aż w takim stopniu obserwowałem, że ludzie dużo chętniej sobie pomagają. Że jak ktoś przychodzi i chce coś zrobić, to łatwo bardzo znaleźć pomoc. Mhm. Tak. Więc jak Tak, już się ale- dostanie ale- ktoś, to Tak, ale i też właśnie ogólny ten luz, że mówimy w sobie wszyscy na ty, nieważne czy ktoś To jest jest, bardzo dobrze wiesz, to widać, jak się na przykład pojedzie na jakiś game devowy zlot, nie? To tam można nikogo nie znać, absolutnie nikogo, nie? I a tak czujesz jest, się jak u siebie, nie? tak, i tak jest przez pierwsze, wiesz, aż się nie pójdzie po pierwszego browara, nie? Jak się pójdzie po pierwszego browara, nagle zna się już 15 osób, nie? A pod koniec wyjazdu jakiegoś zna się 40, 50, 60 i nagle ma się jakieś paczki ludźmi w jakimś domku na drzewie wieczorem przy Tak, tym. właśnie, bo to nie zapomnijmy, bo game dev jest bardzo sexy, ale trzeba mieć mocną wątrobę. No. czy to jest jakieś nawiązanie do Grzegorza tutaj? Nie, To są- nie, to znaczy, nie wiem, znaczy nie chcę tutaj bo generalnie wątrobę u siebie w jamie brzusznej trzeba mieć ten organ mocny. Rozumiem. No. Tutaj bardziej chyba ekstrawertycy jednak są chyba niż introwertycy. Chociaż introwertycy pewnie robią indyki u siebie w piwnicy, nie? Znaczy ja ci powiem tak, ja jestem super introwertykiem. Tak? I ja na przykład bardzo się szybko męczę relacjami międzyludzkimi, dlatego na przykład dla mnie taka praca hybrydowa, jak jest w Tejonie,
Zdziała No, super. Bo ja zbawienie, wtedy w no. czwartek, w piątek nie Że masz muszę, wiesz, odpoczynek? rozmawiać. Tak, mam wtedy, Tak. mogę pracować i nie muszę rozmawiać aż tak dużo, a wtedy poniedziałek, wtorek, środa mogę się rozładować kompletnie i wiesz, mieć spotkanie za spotkaniem, bo jednak wydaje mi się, że game dev to jest właśnie też taka branża, gdzie tych spotkań jest masa. Że się po prostu trzeba dużo Ale rozmawiać. one chyba teraz tak naprawdę ich się po prostu namnożyło, bo wcześniej nie mieliśmy aż tyle spotkań. Bo jakby jak gra Ale była mniejsza, to dużo łatwiej było ogarnąć jakby wszystko w mniejszym gronie i raz na dłuższy czas. A jak się projekt zaczyna rozrastać, to mi się wydaje, że trzeba dużo więcej szczegółów i różnych rzeczy jakby dogadywać. to prawda, to Jakby prawda, tak bo przynajmniej zauważyłem na przestrzeni tak ostatnich na przykład 6-7 lat, że im ta firma jakby wzrosła, tym ja po prostu tych spotkań to po prostu mam za dużo, nie? Jakby różnych tych tematów i tak dalej i no nie da się, po prostu im więcej osób jest, tym więcej trzeba jakby spotkań takich właśnie w teamach robić, nie? Bo tak to normalnie to jest jakby cały zespół robiący grę to jest jeden team, nie? A potem się jakby to dzieli na podteamy, a te teamy mają jeszcze jakieś tam w Sejmie masz te komisje śledcze, nie? I jedna osoba jest na przykład w 10 różnych komisjach, nie? I chodzi na 10 różnych spotkań, nie? To ja się czasem czuję tak, jakbym był właśnie w 10 różnych komisjach, nie? No tak, no ale tak trochę jest jesteś, trochę. nie? Ja pamiętam, to w sumie fakt, jesteś trochę, to teraz będę inaczej na ciebie patrzył też. No. Gdzie była komisja śledcza? Ale właśnie też jak zaczynałem w game devie i byłem level designerem, to byłem tak, level artist, bo meszowałem, byłem skrypterem tak standardowo, byłem narratywem, bo pisałem jakieś teksty i jeszcze czasami robiłem jakieś wstępne koncepty. Więc No tak. robiłem wszystko, nie? Teraz na przykład jak ta specjalizacja wchodzi, taka ma mniejszy zakres obowiązków, ale za to muszę rozmawiać z ludźmi, którzy mają swój zakres. Tak, z czyli każdym z nagle tych musisz działów. rozmawiać z tym concept artistem, nagle musisz rozmawiać z tamtą osobą, nagle z tamtą, bo tak to normalnie ty to robiłeś, nie? Tak. No to po co miałeś z kimś rozmawiać, nie? Tak. Chyba, że z sobą w głowie. Ej, Ale- czasami to robię. żeby Ej, nie podać chyba, a to tak nie każdy tak ma? Tylko różnie. Nie, no przecież, Jezu. Sarkazm, czarny humor dużo też w game devie jest No tego. jest. Ja lubię czarny humor Ja też osobiście. lubię. Ja bym jeszcze na sam koniec chciał przejść do takich pytań, które zostały zadane przez słuchaczy, które tutaj kierowali do ciebie Jobsonie tak zwany. I spróbujemy na nie odpowiedzieć. Wybrałem 4 i zacznę od pierwszego. Jaki jest próg wejścia w poznawanie silnika Unreal Engine 5? Czy można znaleźć jakiś złoty środek w próbie odnalezienia się w tym silniku, gdy użytkownik będzie mieć poczucie przytłoczenia jego możliwości? Według mnie próg wejścia jest dość niski. Znaczy, ja próbowałem kiedyś używać Unity i tam jednak no trzeba trochę jednak się znaleźć na programowaniu chyba. A poza tym chyba tutoriale, jakby i forma tych tutoriali jest dużo bardziej jakby niekonsekwentna, bo to jakby każdy nagrywa sobie. A tutaj jest jakby baza nagrana przez jakby jedną konkretną jakby firmę, tak, czyli Epic jakby daje swoje oficjalne tutki. Plus jakby jest bardzo dużo materiałów, na których ja na przykład się uczyłem. To są oficjalne jakby projekty Unrealowe, tak? To jest po prostu taki study case, że dają coś gotowego. Jakby chcesz zrobić komunikację na przykład 2 asetów ze sobą, nie? Otwierasz dany level, masz wszystko napisane tam, klikasz sobie, klikasz, aha, dobra, no to tak działa, no to już otwieram swój projekt, no to robię dokładnie tak, jak oni mają zrobione, nie? Potem chcesz patrzeć, a jak mam odpalić partikle, nie? No to otwierasz znowu projekt ich, nie? Patrzysz, jak oni to odpalają, mają już dokładnie dopisane teksty. Okej, gotowe, dobra, no to tak mam to zrobić, nie? Jakby wszystko masz dosłownie jak na tacy, nie? Plus bardzo dobrą dokumentację mają i inne takie rzeczy. Więc wydaje mi się, że tak jakby krok po kroku, nie tak wszystko naraz, bo to może jakby przytłoczyć, ale krok po kroku jakby każdy aspekt jakby da się jakby ogarnąć. I wydaje mi się, że ja nawet kiedyś mieliśmy takiego na test jednego gameplay designera, który miał zrobić test i odtworzyć jakby cały tutorial do zrobienia tak naprawdę jakby całego shootera TPP, bazując na takiej jakby serii tutorialów ze strony Epica, tam YouTube'a i odtworzył to, nie? Jakby on zrobił całego tego shootera TPP.
Więc pewnie jakby posiedział na tym trochę dłużej, miałby własny czas, pozmieniałby sobie modele na coś innego, pozmieniałby partikle na inne, pobawiłby się tym trochę, zrozumiałby i mógłby już robić coś swojego i wprowadzić jakieś tam zmiany. No więc wydaje mi się, że jest tak naprawdę bardzo przystępnie. Nawet zadania teraz testowe, jak robiliśmy dla gameplay designerów, to też ja tam chciałem, żeby oni używali Unreala. Ja im dałem po prostu silnik, ten growy, ten Horror Engine, co jest za darmo na Epiku. Polecam. Dobry, Tak. dobry do wejścia, jakby też takiego. I mieli jakby nauczyć się tego, jakby jak się tego używa i zrobić gierkę, nie? No i zrobili. No. Spoko. Mam kolejne pytanie, które jest trochę połączone z tym, o którym teraz rozmawialiśmy. Interesuje mnie pewna sprawa. Jak nauczyć się lub skąd Unreala 5, jeśli jestem grafikiem? Unreal 5 jako grafik. Tak naprawdę nie wiem, co on by chciał robić jako grafik ten w Unreal 5. No bo jeśli na przykład robi gotowe asety, załóżmy, że robi asety i chce to potem wrzucić do silnika, to jest na YouTubie są na przykład metody, jak to z Substance'a bardzo dobrze wrzucać. Są po prostu jakieś przykłady materiałów, ale tam jest duży problem tak naprawdę z shaderami. Z tego co mi wiadomo przynajmniej. Bo jeśli masz jakieś konkretne materiały i jakoś cię tam wygląda ten model załóżmy Marvelusie albo Substance'ie, whatever, w czymkolwiek, w Blenderze, to potem jeśli chce się to, żeby dokładnie ten model tak samo wyglądał w Unrealu, to w tym momencie będzie problem. Bo na przykład w Blenderze jest bardzo dużo customowych nodów, które na przykład na materiale są zrobione i są tutoriale jak to w Blenderze zrobić, nie? Ale potem trzeba jakby to odtworzyć w Unrealu i to już nie jest takie proste, bo to się już jakby ludzie od techniczni tym zajmują, jakby jak napisać te shadery, żeby one wyglądały jak najbardziej tak jak te w Blenderze na przykład, nie? Więc na takim poziomie na przykład to jest dość trudne, tak mi się wydaje. I po prostu chyba YouTube i fora tak naprawdę wątpię, żeby coś było taki gotowiec na przykład, nie? Czyli tak bardziej per konkretny case. Tak, bo każdy jakby robi trochę inaczej te modele, jakby każdy jakby chce trochę czegoś innego jakby od tych modeli. Nie ma za bardzo takiego jak kiedyś było, że kiedyś się robiło po prostu model i się robiło do tego normalkę, roughness, metalness, coś tam. Wrzucało się to w piny gotowe, bo na shaderze było tylko i wyłącznie te sloty na to, gotowe jakby, wiesz, i więcej nie było, nie? No i więcej się nie dało. Tak, a teraz wiesz, tajlowanie normalek, tajlowanie diffuse'ów, jakby jeden kanał UV, drugi kanał UV, trzeci kanał UV, nie? Jakieś tam spekulary, jakieś mnożone przez coś tam i inne takie rzeczy. No, tu już jest trochę trudniej, nie? Na podstawowym poziomie to da się bardzo łatwo zrobić, nie? Na takim trochę, jak się chce, więcej wymaga od tego, na przykład chce się jakby fajnie zaprezentować broń w Unrealu, nie? No to będzie problem. Ja tylko jeszcze od siebie dodam tyle, że właśnie 3 lata temu, jak zaczynałam pracę w Tejonie, to w sumie to dokładnie 3 lata temu, 5 dni temu minęły 3 lata. Do tamtej pory pracowałam tylko i wyłącznie w Unity, więc ja kompletnie Unreala nie znałam i nie chciałam przyjść taka totalnie, znaczy przyszłam w sumie zielona, ale nie chciałam przyjść taka totalnie zielona, żeby nie wiedzieć jak się nawet poruszać w tym silniku, więc dla mnie bardzo mi pomógł ten zestaw tutoriali Unrealowych, który jest po prostu w Unrealu, jak się odpala pierwszy raz Unreala i można sobie odpalić taki totalnie dla takich osób, które nigdy w życiu nie dotykały nawet tego Unreala. A później, jak chodzi o jakieś tam następne rzeczy bardziej zaawansowane, no to wiadomo, że takich właśnie, jak tutaj Dziobas mówił, no to ciężko jest to znaleźć, bo to jest bardzo zaawansowane, ale jakieś takie powiedzmy pomiędzy, to na YouTubie jest bardzo dużo takich filmików, które jakieś konkretne zagadnienia na przykład, o które mogłoby wam chodzić, będą poruszać, nie? Tak, bo na przykład tak jak na przykład u nas teraz robią budynki, nie? No to oni nad tymi budynkami to siedzieli dużo czasu. Dużo, tak, żeby uzyskać wszystkie takie rzeczy, które teoretycznie w Blenderze mogliby mieć łatwo, nie? Tutaj, Dziobas, jak odpowiadałeś na to pytanie, to poruszyłeś temat shaderów i to się łączy z jednym pytaniem, które jeszcze mamy. Mianowicie, jak to jest z shaderami? Czy blueprinty są wystarczające, czy częściej używa się C++? Shadery? Ale shadery to przecież jest grafika i shadery się budują po prostu raz.
Tak, to Jakby prawda. Mi się to wydaje, że jest ktoś tutaj się pytał, czy jeśli... generalnie, jeśli chodzi na przykład o performance, to da się napisać niektóre funkcje w C++ i, i tyle de facto. A problem jest taki, że jakby shadery zużywają GPU, bo mają te ilość instrukcji, nie? I tak naprawdę pisząc dobrze shader, po prostu trzeba optymalizować tą ilość instrukcji, która jest jakby potrzebna, żeby wyrenderować to jakby w danej klatce, nie? Bo po prostu jeśli mamy 60 fps, to on co klatkę jakby rysuje to i Unreal to jakby prezentuje jakby w formie tego kolorowania. Zielony shader to jest lekki, on to szybko renderuje, a czerwony i tam do jakiegoś bordowego to jest jakby bardzo ciężkie Biały. shadery. Białe, białe też są aż, tak? Tak, E, I, i są. tak naprawdę programistycznie rzadko się to optymalizuje, z tego co mi wiadomo. Jakiegoś sprytnego obejścia, można jakieś tam napisać trochę bloczków jakby krócej, ale tego się raczej nie optymalizuje. Bo te shadery też trzeba pamiętać, że one się jakby budują jakby raz i one są skeszowane, te przynajmniej jakby przebudowane na dysku. Teraz jakby to już w ogóle się zmieniło też jeszcze podejście, bo teraz się te shadery budują, jak się grę uruchamia na przykład pierwszy raz, nie? Mhm. Tak. Bo też się na przykład sprzęty jakby trochę zaczynają różnić i oni teraz chcą, żeby jednak to zbudować te shadery. A oprócz tego, no to po prostu jest ilość instrukcji, nie? Jakby w tych shaderach. Mi się wydaje, że to przekonanie, w sensie przekonanie, to pytanie też... Oj, urwało Nie, też Patryka. urwało O, Patryka. dobra, to pytanie może się brać z takich silników jak Unity, gdzie żeby mieć jakiś shader, to ci faktycznie programista go musi Trzeba go napisać napisać. w kodzie, tak, Tak, bo Mhm. nie ma bloczków wizualnych, nie? Dlatego dokładnie. trzeba pisać w kodzie shadery. A jednak w Unrealu możesz je sobie wyklikać i naprawdę świetne efekty uzyskać. W zasadzie wszystko można praktycznie tam wyklikać. I Mhm. No całą grę potem, można na blueprintach zrobić, nie? no to Blueprintie to już w ogóle swoją drogą jakby... Zresztą ty Ciabas chyba Cubersy robiłeś głównie na Blueprintach, nie? Tak, tak. Większość była. Bardzo mało, tak naprawdę wtedy wchodziła jakby wchodziła ta funkcja, gdzie dało się jakby blueprinty przerobić na kod w trakcie budowania gry. I to przyspieszyło jakby sporo projekt. Mhm. Okej. Bardzo mało rzeczy było przypisanych do kodu. Bardzo, bardzo mało. Zostawiłem sobie takie pytanie, którego odpowiedź mnie najbardziej ciekawi na koniec. Mhm. Cytuję. Może jakaś strategia przetrwania kandydata na juniora w kryzysie game... Strategia, ale że mam ci powiedzieć, skąd masz wziąć pieniądze na życie? Czy jakby... Ja nie wiem. Kasyno. Nie wiem. Jezu. A są takie No, filmiki, jak można dzień przeżyć za 10 zł na przykład, nie? Albo coś takiego. Pewnie, E, znaczy, Żeby pewnie nie było, może. wypłaty w game devie trochę wzrosły. Ej, żeby Jakby... nie było, był taki filmik jeszcze chyba 2 lata temu, jak zrobić, czekajcie, 3-daniowy obiad dla 4-osobowej rodziny za Widziałem. Widziałeś, nie? I było za Widziałem. 10 zł, no, No, więc da się. da się. Ja myślę, że tutaj też chodzi troszeczkę o to, jak niekoniecznie co jeść, ale co też może być przydatne i jakby nie Gdzie było, mieszkać, nie? znamy to z autopsji. No. Nie będziemy wskazywać palcami firm, ale znamy to z autopsji. Natomiast wydaje mi się, że chodzi też o to trochę, jak teraz właśnie odnaleźć się na rynku pracy przy tej Ale takiej to chyba ciężkiej poruszyliśmy na sytuacji. początku tak naprawdę, jak się próbować dostać jakby do tej branży, czy nawet jeśli już się Tak. ktoś dostanie, to jakby dalej trzeba się jakby podnosić kwalifikacje i szukać albo czegoś lepszego, albo bardziej stabilnego, albo nie wiem, jakby czego ktoś może oczekiwać, albo na przykład po prostu sektoru, czy tam firmy, która robi gry po prostu w tematyce, którą się lubi, nie? Bo ja na przykład jak miałem Tak. zmieniać kiedyś firmę, to właśnie po prostu szukałem firmy, w której po prostu robią takie gry, które ja lubię najbardziej, nie? Czyli na przykład hack and slash, action RPG, nie? Bo to jest na przykład mój po prostu konik, nie? I dlatego ja na przykład robiłem Cubersy, którą właśnie są dokładnie takim gatunkiem, nie? Robienie też tego, w co sami gramy, uważam za super, bo nie dość, że masz w głowie już masę referencji. No zwłaszcza To jak się jeszcze- projektuje, nie? Bo Tak, jak tak, się robi tak. asety, to tak naprawdę jakby trochę wywalone chyba. Ale jakby trzeba dalej jakby mniej więcej chyba lubić ogólnie jakby ten art style i inne takie rzeczy jakby, czy tam ogólnie jakby jak się robi fantazy, to żeby nie robić sci-fi'a.
jakby też, nie? Dlatego na przykład chyba był ktoś, nie pamiętam, mieliśmy kogoś chyba na rekrutacji, kto po prostu powiedział, że na przykład bardzo nie chciałby robić na przykład fantasy, nie? Po prostu powiedział, że nie lubi tego tematu, nie? No to wiesz, no nie będziemy kogoś brać na siłę na przykład do takiego tematu, wiesz, przez 3 lata, wiesz, poza tym nawet jeśli go weźmiemy i on powiedzie, że to okej, mogę spróbować, nie? Ale wiesz, jest szansa, że za pół roku, wiesz, on sobie pójdzie gdzieś indziej, nie? No, a też szkoda jednak psuć taką fajną atmosferę, nie? Gdzie wszyscy, wiesz, jarają się projektem, który robią i się nim fascynują i nagle pojawia się pan Maruda, zatrzymywator karuzel śmiechu i tak dalej. Niszczyciel uśmiechów dzieci, nie? No, dlatego Zwłaszcza, przed nowym projektem była No. ta ankieta na przykład, nie? W jakim klimacie byśmy chcieli grę robić, nie? Tak, i widać było, że zależało wam, żebyśmy się jarali po prostu wszyscy pracownicy, nie? Tak. Także ten achievement zrobiony, mi się wydaje. Ja mam takie ostatnie pytanie, bo dobijamy do godziny 20, nam bardzo szybko zeszło. A jest super krótkie, mianowicie Dziobas, jaką klasą grasz w WoWa? Paladynem. Ale takim krzywoprzysiężnym, czy takim dobrym, Nie, faktycznym? takim prawoprzysiężnym. Tam nie ma Prawym, krzywych. Prawdziwym przysięgam. paladynem. Prawdziwym, Tak. okej. Nosiciel, Prawilnym. nosiciel prawdy. Okej. No, ja właśnie Chronię chciałam mój zespół, tylko... wiesz? Jakby to jest moja rola, nie? Jakby chronić ten zespół, leczyć wszystkich. Napawać się optymizmem, nie? Wiesz o co chodzi. To pasuje do ciebie też jako do producenta w tej Jonie, jak leczysz mi blueprinty na No, przykład. widzisz? Supportuję. Ja jestem supportem też. Jesteś. Mi często leczysz humor na przykład na lepszy, więc... No. Tak, szczerze mówiąc, to właśnie tak jak Patryk mówi, bardzo nam szybko ten czas zleciał, a właśnie już jest godzina 20. I ja bym chciała już teraz na tym etapie, Dziobas, poprosić Cię, żebyś jeszcze co najmniej raz z nami się spotkał, bo ja widzę, że połowy pytań, i to takich naprawdę interesujących, ciekawych, fascynujących pytań, na które ja sama chciałabym też właśnie usłyszeć Twoją odpowiedź i z Tobą porozmawiać. Mamy właśnie jeszcze niezadanych Tobie, więc powiedz mi, czy miałbyś ochotę jeszcze raz z nami się spotkać i my wtedy w międzyczasie jeszcze poprosimy do naszych widzów, słuchaczy, żeby nam pozadawali jeszcze jakieś pytania do Ciebie może? Co Ty na to? No ale jak mi Patryk jakiegoś batonika postawi w sklepie. O wow, grubo. Pół batonika? Może być pół? No to Nie, no sezamki. zrzucimy się, Patryk, zrzucimy się już na to się całego, zrzucimy, no. po połowie, no. Dobra. Tym akcentem dziękujemy bardzo Wam za wysłuchanie nas. I Tobie, Dziobasie, za obecność tutaj, która, tak jak powiedziała Asia, naprawdę fajnie się z Tobą rozmawiało. Więc No to dziękuję. była sztos. No Tak. i cóż, zapraszamy do oglądania i słuchania kolejnych odcinków. Tak. Pa, pa. Zapraszam. Pa.